Péina ñaime jevy ñandivekuéra ko árape ñahesa'ỹijomi hag̃ua jajepy'amongetami hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ñakontinuamína la Pedro rekovekue la ojotopa mba'e la Jesús ndi hikuái la junto al mar de Galilea. Ko capítulo 5 versículo 6 ha 7 omombe'u ñandéve la Pedro kanóa haimetéramo guare ho'yguy. Ha he'i ñandéve péicha la Ñandejára ñe'ẽme. Ojapo upéicha, Pédrope he'íkuri Jesús egueraha la y hypyvehápe la ne kanóa de diaitépe. Ha mba'e ojehu? Ha hetaiterei pira ho'a ha umi rred oñepyrũ osoro. Aipórõ ojepoity hikuái iñirũnguéra ambue kanóa peguápe, oho hag̃ua oipytyvõ chupekuéra. Ha'ekuéra oho ha mokõivéa kanóa kanóa omyenyhẽtégui haimete ho'yguy. Mba'éichako la pyharekue completo ha'ekuéra oñeha'ãgui oguenohẽ la pira ha noguenohẽi mba'eve. Ha ko'ág̃a Pedro oprova porã hag̃ua la Jesúspa oreko podér he'i omonguerámango la che suégra, iporãko añe'ẽrendu aprovamíntena, taprovamíntena che ha'e chupe. Ha oprova Jesúspe Pedro. Ha oike hikuái la y hypyvehápe ha sapy'aitépe omyenyhẽtéma hikuái la irred. Omondorondoro hikuái ha oñepyrũma Pedro oñeme'ẽ he'i, Ko'ág̃a la che año ndachepu'akapamo'ãi hese. Ha mba'e ojapo ha'e? Ja ke ohupyty la tuicha jehovasa he'i ko'ã ko jehovasa akompartiha la che amigokuéra. Ha ohenói la y rembe'ýpe oĩva la ótro kanóa, nemandu'áva mokõi kanóango oĩ la y rembe'ýpe kuri. Ha ko'ág̃a oho umía ogueru ha ko'ág̃a Los dos, las dos canoas henyhẽte haimete ho'yguy, haimete oñehundi, haimete ojahoga hikuái. Upépe opyta Pedro tuichaiterei oñemondýi. He'i había sido kóva ko tapicha oguereko dominio ndaha'éi sobre las enfermedades ni sobre los demonios. Porque Jesús omongueráma kuri persona endemoniada omongueráma la hasývape. Ko'ág̃a Jesús ochukáma orekoha poder sobre la naturaleza avei che angirũ. Ajépango iporãite ñemoĩmi ko Ñandejára pópe. Ha'e orekopa control sobre todas las cosas. Oiméramo oreko algún mba'asy, algún quebranto, alguna cosa ndepy'apýva, eñemoĩmíntekena ndave la Pedro ojapo haguéicha la Ñandejára pópe. Upéicha rupi Pedro oexperimenta peteĩ milagro tuichaitereíva. Ha nde ha che ñaneñe'ẽrendúvamo la Ñandejárape, hetaiterei mba'e ñantende'ýva Ohechukáta ñandéve ha'e ha ontendekáta avei ñandéve. Ñañemoĩmíkena ko árape ipópe jahecha hag̃ua eiko Pédroicha pe milágro ha'e ojaposéva ñande rekovépe. Añua guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.